Ay, Loli, mamalingki ako. So, pauwi na ako. Ayun, gabi pa oh. Ayan oh, inagahan ko eh. Kasi, mahal lang isaw. Ayun oh. Aakit ako dyan. Ayun oh. Aakatin ko yan, kahit stroke. Stroke yan oh. Ayun oh. Tandaan lang. Ayan. Okay. Uy! Uy! Hirap. Hirap makit kaya. Nako. Bitawan ko ah. Hirap din ah. Hello. Yun. Woo! Nakakita ko ayun oh. Nasa tuktok ako eh. Ayun ang pinakamataas. Ayun pinanggalingan ko. Bye bye.